Jai Masih. Moi aji 2 din 3 din para toh Facebook te olop ahibole napara hoise, olop ghor te kam thaka para. Toh aji aru bi duty te ahi kena ekta kotha kobole mon hoise de, Isor la kotha na. Kile mane etu Bible para ami khan, kile mane biswas kuri ase na, jun din para ami khan Isor ke biswas kuri ase, etu din para ami khan na jiman kotha ami khan hunise, janise, etu kotha khan ami khan manu khan ke share kuribole mon hoise. Etu para aji John laga na pustak, matlab chapter 1 John laga, ami khan John la kitab te ami khan sai thake na, 5 laga na, 1, 2, 3, 4, 5 ami khan purile jani jabo de. Aji sabi kiman dangor na kam kurise Isor para na. Aji Isor para jani ase tate enika bimari manu khan ase, enika pani hilise koile kun etu pukhuri te jai kena etu pani hilise koile kun phat touch kuribo, etu laga bimar bhal hoi jai koi kena etu enika thakisile. To tate to Isor bi berai berai kena jabole mon hoise etu jaga te na. To etu jaga te etu din te Hebrew manu khan na etu jaga te Bethesda koine tai laga naam rakhi dise. To tate ekta manu thakise koise, bishi 38 sal, 38 years tai bimar na, aji bimar hoi kena thaka tu tai lengra manu na, paralyzed manu kineka thake na. To pani hili jai, thik time ekta thake tu na, pani hila laga time, ekdam swargadut ahi kena pani hilai de, etu time te dekha manu khan tu phot jai kena etu pani ke touch kura time te tai la bimar bhal hoi jai de, iman shakti ase. To etu jaga te ekta manu thakise, tai to tai nimite ahise aru na, 38 sal para tai choboi napare. Tai jamte jamte time over hoi jai na. To Isor etu sai kena dikhi thakise, tai na Isor ase jane. To tai etu manu nimite tai jaise to Isor to na, etu manu nimite de. To jaise koise etu. To manu khan sob pani hilise, sob jai jam mare mare pani touch kore koi, bhal hoi jai koi. Etu manu jaboi napare. Iman kosis kurise na, manu khan ani kena rakhi de koi, pukhuri kinar te. Jai kena touch kuribo napare. To Isor para tai ke, "Apni bhal hobole mon ase?" Koise, "Hoi, moi bhal hobole mon ase." Isor para tai ke, na, sabi, khali mukh para koi dise, bhale hoi jaise. Apni, na, biswas, iman dangor biswas na, to etu nisina moi aji apni khan kobole mon to, ami khan bi, na, ama laga pet para loi kena de, ama laga janam din para ami khan loise koile ami khan kunba 20 sal, kunba 25 sal, kunba 30 sal na, kunba 40 sal, 50 sal, 60 sal tak ami khan bi enika lengra paralyzed nisina thakise de na. To aji Isor para sob ami nimite bi aru apni khan nimite bi etu kotha ase de. Etu buja manu phat buji jabo de. Etu jun Christian manu ase, etu la ki ase matlab tu apni buji jabo. Kile mane etu Isor para etu laga meaning tu hoile, etu paralyzed tu dekha tu hoile, ami khan laga jibon, ami khan laga atma tu paralyzed hoi kena thaki ase to, na, ami khan tu mon tu ite sorgo jabole mon hoi jai na, ite sorgo jabole mon ase, hoile bi, ha? To ami khan la etu gawai ami khan la paralyzed nisina ase to. Alsi susti, Bible puribole mon najai, pratna kuribole mon najai, girja jabole mon najai, na? Aji Isor la ghor te jabole mon najai, Isor la kotha hunibole mone najai. Hunise, jani ase. Ami khan poila para huni ase, Isor ahibole ase, Isor ahibole ase, na? Sob manu huni ase, hoile bi to ami khan alsi bi lagi jai thakibo na, ami khan biswasi manu khan. Hoile bi aji ami khan hoshiar hobo lagibo de, na? Isor para koi kena ase na, moi chor nisina, na, achanak ahibo koi ase to. Etu nimite ami khan hoshiar thakibo lage. Etu bimar manu nisina paralyzed hoi kena thakise koile, ami khan ekdin ki hobo na, chalu chalu manu khan tu ki hobo, jai kena pani touch kurise, bachi jaise. Etu ami khan tu paralyzed hoi kena thakise koile tu touch kuribo naparibo to na pani tu. To etu nisina ami khan la jibon ase. To ami khan etu moi kotha kobole ase, ami khan la etia jiman jan etu manu khan huni ase, etu kotha kena apni khan John laga 5 laga 5:1 para loi kena puri kena jabi na. total history apni buji jabo. To apni khan ke bi etu nimite moi imane rakhi ase. Isor laga naam mohima hobole nimite, aro sob ke Jai Masih, aro praise the Lord na. Aji etu kotha huni kena apni khan bi mon change kuribi, aro repent kuribi, Isor ke pastap kuribi na. Sob manu Isor la osor te ahibi na. Aro kali Sunday ase, Pavitra Sunday, Holy Sunday, kali sob manu church te jabo enibi na. Sob ke bi Jai Masih de, aro good night de, good night. Sob ke namaste de, salam ase de, Isor la.